Ibu dan anak tewas tertabrak kereta di Grobogan, diduga tak dengar klakson karena hujan. Kustina, 27, dan anaknya yang berusia 4 tahun menjadi korban kecelakaan maut di perlintasan rel Dion Boloh, Kecamatan Toroh, Grobogan, pada Senin pagi 26 Mei tahun 2025. Saat hujan turun, Kustina mengendarai motor dan melintasi rel tanpa memperhatikan peringatan penjaga palang maupun suara klakson kereta Blora Jaya yang melintas. Kecelakaan tak terhindarkan, Kustina meninggal di lokasi. Sementara anaknya sempat dilarikan ke puskesmas namun nyawanya tak tertolong.